Riyanti ndleve hi ku lowu i Nongonoko Buku Yiri Yini. Muhumelerisi ku ri Armandinho Mhlanga. Vahleri i Bishopo Karls Masuke na Bishopo Americo Wadi. Kasi amichinini hi ri na Madisambitsi Nkuza Mkhambani. Hingo hite Avuxeni varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini va siku ra namuntlha la dia 22 ka Febrero 2023 ka sexta-feira ro saseka swonghasi ti 22 ka February 2022. Mi pfuxela hi moya wo basa pa tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini. Avuxeni hi kona namuntlha kambe ni ka n'wina khomile nhloko ya mhaka leyi nge Bethlehem Nazareta nkulu i mani. Nhloko ya mhaka leyi yi khomeke siku ra namuntlha mhaka yo saseka swonghasi. Nhloko ya mhaka leyi yi fenya ro saseka swonghasi. Varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini hi ri le ka n'wina hi pfumeleleni hi vula leswi tikweni ra le Mozambique, tikweni ra Swaziland, tikweni ra Afrika-Dzonga, tikweni ra le Lesotho, tikweni ra Botswana, tikweni ra Zimbabwe, tikweni ra Malawi, tikweni ra Zambia, laha mi hi kumaka minkarhi yo tala mi ri kona varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini na n'wina va la xifundzeni Xai-Xai va bandla la Bergamo laha mi yingiselaka mi ri kona. Hi ri namuntlha hi kona le ka n'wina na hi mi khomeni nhloko ya mhaka leyi. Ntshamo wa xitulu wa siku ra namuntlha muhlamuseri wa Nongonoko hi yena wa ntolovelo Bishop Carlos Masuke. Hi haxa hi le kola ka Ncencane hi la hi haxaka hi ri kona siku ra namuntlha. Hi nge se khoma swilo swo tala ku ya mahlweni ni migingiriko ya hina hi kombela ku mi pfumelela hi vitana Xikwembu xi tshinela kusuhani ka hina. Tatana Xikwembu xa hina, wena Xikwembu xa tintswalo, wena Xikwembu xa ku lulama, wena Xikwembu xa ku rhandza vanhu hinkwavo. Hi kombela le ka varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini hi chela mwalo wa ku kwetsima le ka vona va yingisela nhloko ya mhaka leyi hi vukheta, va yi hlayisa, va yi veka timbilwini ta vona. Ku tlhela hina hi hlamuselaka ku nghenelela hi mwalo wa ku kwetsima timbilwini ta hina ni minon'wini ya hina ku hi vulavula hi swilo leswi swi baseke ka vayingiseli. Siku ra namuntlha hi khensa wena Xikwembu xa matimba hinkwawo hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste wa Nazareta, amen. Hikwalaho ka varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini va siku ra namuntlha, nhloko ya mhaka leyi nga mi khomela yona leyi yi nge Bethlehem na Nazareta nkulu i mani. Hikwalaho ka yini nga mi khengela hi nhloko ya mhaka leyi swonghasi hi vutisa ku Bethlehem na Nazareta nkulu i mani. Ku le ka matimu ya Bibele wena Bethlehem wa Juda wa Franka a wu lontsongo ka matiko laman'wana hikuva hi kona laha u nga ta velekiwa kona i muponisi, i hosi ya Majuda yi nga ta ponisa a Majuda. Hi kona laha Jesu a nga velekiwa kona ka xidorobana lexiya ta le Judeya yi nga Efrata kumbe Bethlehem va nge a xi ri kona xidorobana lexiya khale na xi ri kona. Hambi nkarhini wa ka Jakobe a xi ri kona xidorobana lexiya a xi vitiwa Efrata. Xidorobana lexiya xa Bethlehem lexiya hi laha Jesu a nga tswariwa kona, hi laha Davhida na yena a nga tswariwa kona, a kula kona, a lusa kona, a totiwa kona ku ve hosi ya ka Israyele ku a siva endhawu ya Sawule na a velekiwaka kwala eBetlehem wa Franta wa Juda. Na ye Jesu a velekiwa kwala eBetlehem wa Franta wa Juda, hosi ya ka Juda. Laha nge loko hi landzelela mintswalo Yesu n'wana Davhida, vahlamuseri va ku ku vuriwa leswaku Jesu n'wana Davhida
hileswaku Davhida hi yena wo qala tswariwa Bethlehema wa franta wa Juda a tlhela a totiwa evuhosi kona kwale eka xidorobana xa ku a ta va hosi ya ka Israyeli. Yesu na a nge se ta la misaveni. Loko Jesu a ta va a tile la misaveni a swi boha leswaku Xikwembu xi lunghisa kungu hinkwaro. Loko Bibele yi ku Davhida na Jesu i va makwavo, i mbava na n'wana ka tivhesi tin'wana. Xikwembu a xi lunghisa kungu leswaku Davhida loyi xi nga mu hlawula ka nguva ya switshembiso ku hi yena loyi a nga ta pfala ndhawu ya Sawule ku ya ponisa tiko leriya ya ka Israyele, a nga tswaleriwa laha tlhela totiwa kolaya. Swi fanele na yena Jesu lexi nga mu tota le matilweni ku a tala misaveni a hundzela laha yena ka xidorobana lexiya laha ku nga tswaliwa kona hosi ya vumbirhi ya Israyeli, yi tlhela yi kula kona, yi tlhela yi totiwa kona. Swi boha ku na ye Jesu lexi Xikwembu a xi nga mu tota le matirhweni leyi laha misaveni laha ku la a ta velekeriwa laha ku nga totiwa kona hosi ya vumbirhi ya Israyeli, i nga Bethlehema wa franta wa Juda, i nga laha Davhida a nga tswariwa kona. A tswariwa Davhida kwalaya a kula kwalaya a risa kwalaya tinyimpfu, a kula a totiwa kwalaya a sungula ku fuma laha sukela laha. Jesu na yena a ya tswariwa kwalaya. Va ri xikongomelo xa Xikwembu a xi ri lexo xa ku Jesu a tswariwa Bethlehema wa franta wa Juda. Vaprofeta hi ndhawu yoliya, right? Jesu loko a tswariwile eka ndhawu leyi ya Bethlehema a nga hetanga mavhiki kumbe masiku yo karhi kumbe tin'hweti, masikunyana ma nga ri mangaki, mawaranyana ku ta huma gujeguje ya Heroda leya ku a lava xihlangi ku xi dlaya, ku twa ku ya dlawa ni swihlangelo swo tala. Hi loko Josefa a rhurisiwa hi Xikwembu tiko leriya la Bethlehema wa franta wa Juda, na a yetlele nkarhi lowuya munhu loyi a nga landzelela vuprofeta la tindhawu tetiyani a Samuele. A xiyanga ka Samuele xiya xi ya lerisa leswaku a ya lerisa Josefa ku baleka eBethlehema. A ye loko a yetlele xi wisa ntsumi evurhongweni, ntsumi liya va li eGabriyele a va to tsaliwa mintokoto. Ya lerisa Josefa hi ku Josefa u ku teka n'wana ni xihlangi ku va ta lava ku xi dlaya, u balekela tikweni ra Egypta laha u nga ta tshama kona. Ni ta tlhela ni ku byela loko ku ri ku lava u vuyela eBethlehema u se tlhela u ya Bethlehema, mara ka sweswi huma u famba u nga teki nkarhi. Josefa a nga lavanga ku tiva ku swilo swa mina, tinhundzu ta mina leti ni va tlaka hi tona emapulangu ti ta sala ti ku yini. A yo famba yena luya a ya tikweni reriya la Gibhita, a fika a tshama kona. Loko a tshamile kona Josefa ku famba masiku lawa Heroda a nga fa, tikweni reriya la Bethlehema kumbe ra Judeya yi tlhela yi ya yontsuniwa liya yi nga mu rhurisa eJudeya wa Bethlehema wa franta, yi tlhele ya ka yena Josefa ya fika ku na ku Heroda a file, u ku teka xihlangi tlhelela ka varikwavo. Hi loko Josefa a thutha a suka Gibhita, ivi wa tlhelela ka varikwavo. Laha ni nga tshama kona ni haxaka ni ri kona laha buku leti ni haxaka ni tikhomela a ti ni tsalelanga mina leswaku Josefa a heti malembe mangani na tshamile Gibhita kumbe masiku yo karhi laha nga tshama wona Gibhita a ni tsaleriwanga. Hi luya wa tlhela Josefa a qongoma tikweni ra varikwavo. A ri loko a fika a phakati ka mindzelekanyo Josefa a twa a mahungu ndlela ma bula, va ku le Juda loyi a fumaka ka nkarhi wa sweswi nga sweswi i n'wana Heroda loyi a fumaka. Hi yena a nga teka xitshami xa tata wa yena. Ku tlhela ku ta rito la ntsumi hi ku jikela eGalileya wa Nazareta laha u nga ta tshama kona. Loko Josefa a jika a nga ha yi eJudeya wa Bethlehema wa franta, a qonda eGalileya wa Nazareta. eGalileya i tiko leri nga hi kona etikweni ra Khanani, n'walungu wa tikweni ra Khanani, laha ri nga ri kona dorobana xa Nazareta a xilumba xifundza xa Galileya. Hi laha Josefa a nga balekela ku ya
a ya fika a tshama a ya ka kona, a muti wa yena a tshama kona, a kulisa Jesu kona, a yimbisa Jesu na ha ri kona, a babatisiwa Jesu na ha ri kona eNazareta, a yisiwa thepeleni na ha ri kwale Nazareta. Jesu a ri lo a nga kha a kula Jesu a fundafundile swa vuvaki ni tata wa yena Josefa kwalo eNazareta, mara xikongomelo xa kona ka Nazareta a ku ri ku i vito ra yena Jesus Kreste le la Nazareta, hi leswi Xikwembu xi nga fungisa swona na a ha ri matilweni, hi ku Jesu a ha ri ntlhanu wa mavito lawa a nga nyikiwa wona hi Xikwembu ku ri matilweni, lawa ma nga titaku a ta tirha no vita hi wona laha misaveni. Vito ra ku sungula hi leri i Mesiya, swa ku Mesiya swi vulaka ku muponisi. Vito ra vumbirhi i Manuele, leswi vulaka swa ku Xikwembu xi na hina. Vito ra vunharhu i Jesu, leri vulaka ku Yehovha wa hanyisa. Vito ra vumune i Kristu, leri vulaka ku mutotiwa. Vito ra vuntlhanu i Munazareni, vatsari van'wana va ku Munazareta. I vito ra ku Jesu la Munazareta a nga chuliwa a ri matilweni, leri vulaka leswaku muhluri i vito ra ku ra vuntlhanu. Hikwalaho khongelo hinkwaswo leswi hi swi endlaka swi pfala hi Jesu wa Nazareta, hi ku i vito rakwe ri vulaka ku muhluri, hi ku a hlulile ntirho wa yena wa vunazira lowu Xikwembu xi nga n'wi wisela wona la misaveni, xi n'wi nyika vito ra ku Munazarena. A wu hlulile ntirho wa yena wa vunazira, a wu mu hlulanga. A hi na vanazira hi khale la misaveni, a hi ri naye Samuel, a hi ri naye Samsoni, a hi ri naye Elijah, a hi ri naye Johani Mubhabhatisi, a hi ri naye Elias. Mara Elias a ntirho wa yena wa vunazira a wu tirhile ku fana na Jesu, hikwalaho Elias a nga va ni mahlori amanene swinene yo lava ku fana ni lawa ma nga endliwa hi Jesu, hikuva Elias a vunazira ra yena a ri tirhile ku fana na Jesu. Hikwalaho ku maka leswaku Nazareta i nkulu ka Bethlehema, hi ku vito le la Nazareta la yena Jesu i vito ra yena straight leri a nga nyikiwa hi tintsumi na a ri matilweni, ku a mavito lawa ya ntlhanu hi lawa hi nga ta mavito hi vona misaveni. That's why loko hi khongela hi pfala hi mavito lamambirhi, Kristu, Nazareta. Van'wana loko va eka swikhongelo Jesus Kristu wa Nazareta, amen. Van'wana va ku Jesu Kreste, hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste, amen. Hi vito ra hina Jesu Kreste wa Nazareta, amen. Mavito hi pfalaka hi wona ka swikhongelo swa hina loko hi khongela va tiyisisaka ripfumelo ra hina hi vukhongeleni bya hina hi mavito mambirhi kumbe hi nga vula ku manharhu i Jesu Kreste Nazareta. Hikuva loko hi endla swikhongelo hi nga ha vulavula leswo tala, mara ku heteleleni hi vula leswi wena Jesu Kreste wa Nazareta, amen. Hi vito la hosi ya hina Jesu Kreste, amen. Kumbe hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste wa Nazareta, amen. Hi mavito yako Jesu i mavito yako ya ntumbuluko wa yena loko a ha ri matilweni a nga nyikiwa wona, hi lawa ma vulaka muhluri la yena. Nazareta ri vula ku muhluri, vito ri vula ku muhluri, Kristu ri vula ku mutotiwa. A totiwile wanuna a ha ri matilweni hi Xikwembu leswaku i ta va mukrista, i ta va hosi. Leswi li vulaka swona vito la ku Kristu mutotiwa, hosi, mukrista. A totiwile vito la ku Kristu, vito la ku Kristu li vulaka ku mutotiwa. Vito la ku Nazareta li vulaka swa ku muhluri, a hlurile ka vunazira la yena Jesu. Muhluri a siku a nga hlula hi loko
a hlulile ehenhla ka xihambano laha a nga gongondzeriwa a ku go a vhela ngati ya yena yi halaka emisaveni yi kutsura swidyoho a hetisisa leswaku i muhluri. Hikwalaho hi nge loko hi khongela hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste wa Nazareta a hlurile, hi vito ra hosi ya hina muhluri a hlurile swilo hinkwaswo leswi swi nga lunghiseriwile ku a rhumiwa ku ta swiyenge laha misaveni hi Xikwembu. A ku na xin'we lexi xi nga muhlura, xi nga mu tsandza Jesu Kristu. Hikwalaho Nazareta i nkulu ka Bethlehem, hi ku Bethlehem a hi vito ra yena Jesu a yo tswariwa kona. Xibedhlele a hi nkulu ka vito ra munhu a tswariwa xibedhlele a kuma ya vito ra yena leri a nga ta vitiwa hi rona ni ndhawu ya yena leyi a nga ta tshama kona. Jesu a yo tswariwa Nazareta a nga nyikiwanga vito la Bethlehem. Vito ra yena leri a nga ta na yena la matilweni la ugamu la untlhanu hi le la muhluri i nga Munazarewu, leyi vulaka leswaku muhluri. Hi leswi namuntlha hi nga mi khomela swona varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini ka siku ra namuntlha. Leswi hi nga ta na hi swi lulamisile ku ta mi nyika swona ka nhloko ya mhaka leyi nge Bethlehem Nazareta. Kulu i mani ka switikwana leswi swimbirhi leswi swi lava ku hi byelaka leswaku hikwalaho hi nga khomani switsalo mi ta tsala varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini ngopfungopfu nhlamuselo leyi ya mavito lawa ya ntlhanu ya Jesu: Mesiya, Mponisi, Emmanuel, Xikwembu xi na hina, Jesu, Yehovha wa hanyisa, Kristu, Mutotiwa, Nazarewu, Muhluri. Mavito ya Jesu lawa a nga ta na wona laha misaveni a ta tirha ha woho ku hi mu vita hi wona. Hikwalaho swikhongelo swa ku nandziha leswi endliwaka hi tarula vanhu loko va endla swikhongelo ni loko va heta va ri hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste va ku amen. Van'wani va ku hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste wa Nazareta, amen. A ku na loyi a nga lahleka loko a vula sweswo, a ku na loyi a nga endla xikhongelo xo kala matimba loko a endlile swoleswo. Hinkwawo laha swikhongelo leswi loko swi pfala hi ndlela leyo swikhongelo swa matimba swinene. Ku vitana a mavito ya Mponisi wa hina loyi a nga hi tlela la misaveni, Xikwembu xi hetelela hi ku hi byela leswaku loko hi lava ku tiva laha Xikwembu xi nga kona ni loko hi lava ku fika laha Xikwembu xi nga kona a hi pfumeleni ka yena ndlela ni ntiyiso wa ku hi yisa laha Xikwembu xi nga kona. Hikwalaho swikhongelo swa hina leswi pfala mavito lawa ya mambirhi ya nkoka loko hi heta ku endla swikhongelo hi lawa hi pfalaka hi wona, ya Kristu na Nazareta. Hi wona lawa mavito lawa ya nkoka swinene ka swikhongelo swa hina loko hi kha hi endla swikhongelo swa matimba swinene leswi hi lavaka ku hi hanyisiwaka swona, leswi hi lavaka ku hi nyikiwa swona, leswi hi kombelaka swona. Hi leswi varhandzi vaseketeri nga mi khomeli swona. Laha ka unazira ka vanhu va nga vula hi lero a ntirho wa unazira loko u joyinile, loko u fika nkarhi lowu u heta ku se u hetile ntirho wa unazira leswi Xikwembu xi nga ku hlawulela swona, u fanele ku hisa gandzelo. That's why Samson a nga ri endlanga gandzelo va ku heta ntirho wa yena wa unazira hi ku a tsemile misisi a nge se heta ntirho wa yena a hetelela hi ku ya valelisela ku fanele ni mafilista yo tala exitezeni xo karhi. A pfumelela sati a mi tsema misisi ku nawu wa unazira wu ri loko u nga hetanga ntirho wa wena wa unazira a wu fanelanga u tsema misisi. Loko u hetile ntirho wa unazira u
u fanele ku lava matuva mambirhi ya magugurwana kumbe switivani kumbe xinyimpfana u ya ka muprista u ya vula ku ntirho wa wena wa vunazira u hetile lowu nga tirha wena u nga hlawuriwa hi Xikwembu. A boxisela gandzelo muprista hi kona se u nga ta tsema misisi. Siku roriya ku hiselaka hi rona u ta tsema misisi u yi veka le henhla ka ritariya yintshwa hi kona se u nga ta tlhelela ku u nga ha yi u ya phuza vhinyo u nga ha dya leswi swi tsavelaka hikuva se a wa ha kona le ka ntirho wa vunazira, se u fikile la Xikwembu xi nga ku rhumele ku u rhuma u ya tirha kona. Hikwalaho loko hi lava tipapela ta ku ya vunazira leswi li fambisaka swona a hi yeni ya cuva eka Tinhlayo 6 verse 21 verse 1 ati 21 Tinhlayo 6 verse 1 ati 22 hi tlhela ya cuva Levitica 7 verse 12 to 13 Levitica 7 verse ya 12 a 13 i tibuku leti vulavulaka hi nawu wa mnaziri. Yena Jesu leswi a nga heta ntirho wa yena a gwere a heta a nga hi na xipati ka vona. A gandzelo la yena leri a nga lihisa hi lela ku ya ku xihambanweni va ku go a nga ti yi ku khulu yi wa misaveni yi ta hefela hinkwerhu. I gandzelo ra yena ra vuhluri la yena leri a nga li heta hisa loko ku fikile nkarhi wa ku a heta ntirho wa yena wa vunazira, se a fikile makumu se pfula a tlhelela matilweni. Gandzelo ra yena a ri ra ku vambiwa xihambanweni. Haleluya, amen. Hi leswi nyamutlhe nga mi khomele swona varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini le ka matimu ya ku vulavula hi Bethlehema, tipapela leti hi nga ti kumaka loko ta ha vulavuliwa hi ku Bethlehema a ta va a hlantswekile kumbe ku velwenene ku u nga fikela kona hosi kumbe ku tswariwa kona hosi Jesu. Hi nga ha kuma Genesis 35 verse 16 to 20, Genesis 35 verse ya 16 ati 20. Hi tlhele ya kuma Mikeya 5 versículo ya 2 a 3, Mikeya 5 verse ya 2 to 3. Hi tlhela ya kuma Matewu 2 verse ya 5 na 6, Matewu 2 verse ya 5 na 6, Matewu 2:5-6. Tivhesi leto laha ka vito ra Jesu ya ku Jesu i Munazareu hi nga ya funda laha ka papera leri ra Matewu 2 verse ya 19 ate 23 hi ku komisa hambi ho funda verse ya 23 ntsena leyi hi kongometaka ku vaprofeta va vulile na a ri mativeni swa vito ra Jesu ra ukama emunazarena. Hi leswi na mithenga mi khomele swona varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini. Swo tala loko hi ri naswo hi nga swi twisisanga a hi vutiseni hi tata ni vuxokoxoko byin'wana lebyi hi nge byi hlavuteri laha hi nga za hi heta 1 awara vayingiseti va hina va nga ha swi twisisi swa vuhlokwa mhaka leyi Bethlehema na Nazareta kulu i nga va mani a wukulu la Nazareta hi byi bya kona. Hi byo leswi bya kulu la Nazareta hi leswaku i vito ra ku Jesu a tlhela a ya kurela kona eNazarewo a batizariwa na a ri kona eNazarewo a yisiwa thempeleni na a sukela ko Nazarewo a ya yimbisiwa na a sukela ko Nazarewo a nga yimbisiwa Gibita a yi kona a nga yimbisiwanga kona Bethlehema a yi kona a ya yimbisiwa kwale eBethlehema kwale Nazareta le ka vito ra yena leri hi zaka hi vula leswaku hi vito ra hosi yena Jesu Kreste wa Nazareta xikhongelo lexi a xi amukeleki hi vula hi ku amen. Hi leswi namuntlha hi nga mi khomele swona varhandzi vaseketeli va Nongonoko Buku Yiri Yini na hi ku veka n'wina swipfalo swi pfuliwile loko mi ni swivutiso a hi vutiseni n'wina mi nga tsala switsalo hi tin'wadi leti nga vula hi ta va hi mi khensisile swoswi hi pfumeleleni hi tlhela hi ya bonga kwale
ka Xikwembu hikuva hi Xikombeleni loko ha suka a hi vuleni leswi tatana Xikwembu xa hina hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste wa Nazareta hi khensa vukona bya wena ku hi nyika nkarhi hi nghenelela ku vulavula ni vamakwerhu hi nkarhi lowu nga hetiki mbilu sweswi hi fikile makumu ka nongoloko wa hina hi ri lexi nga sala le ka wena Xikwembu ku hi hlayisela marito ya nyamuntlha la hi vulavuleke hi wona le ka vayingiseti u ve chela moya wa ku kundzima timbilwini ta hina hi tintswalo ni musa hi vito la hosi Jesu Kreste wa Nazareta. Haleluya. Bye bye. Na se hi nghena hi laha. Amen.